Tayendatu mtunda umenewu ophunzira za nkhawa kapena kuti depression kuyambira lija lolemba mpaka na lero lachisanu. Kana kwangule titateni tizwisane zinthu ziwiri zitatu zokhuzana ndi matenda amenewa. Nthawi zambiri tikamanena nkhawa timaona ngati ndoti munthuyo azingolira, azingokhala m'bedi tsiku lonse kapena azikhala munthu wongodandaula. Koma izi sizili choncho. Anthu amene ali ndi depression amaoneka mosiyanasiyana. Atha kukhala mwana wa skulu yemwe nthawi zonse amangogona mklasi. Atha kukhala mayi yemwe amaoneka otanganidwa nthawi zonse pa khomo inu nkumamusera kuti amayi awo amatha kusamala za pa khomo pawo pomwe mutati mwafunse zimenezo amangopanga ngati roboti. Anasiya kumva kalekale kukoma banja lawo ndipo zimenezo amangozipangira kuti anazolowera kutero. Atanso kukhala bambo omwe timanena kuti achiledzerere kapena kuti asavimbe chifukwa chokuti iwo ndi ovuta kapena kuti amangomwa mowa asasamala za pa khomo pawo. Atanso kukhala anthu amene amacheza, amakonda kuseka, anthu achivibe kapena anthu omwe pakachitika chinthu iwo ndi amene amakhala number 1 kufika pamalo kulinganiza zinthu kuthandiza izi ndi izi. Pena amakhala kuti sakutero chifukwa chokuti iwo ndokoma mtima chabe koma chifukwa chokuti amadziwa akakhala kwawoko ndi nkhawa zawo mene zimafilikira kapena kuti mene zimamverera mu mtima kukhala munthu wekha opanda chithandizo. Check on your strong friends. Ngati muli ndi nzanu kapena m'bale wanu yemwe nthawi zonse amakhala ngati akusenza mavuto azinzake, amakhala kuthandiza anthu. Nthawi zonse mukakhala ndi vuto amakhala alipo. Muimbireni foni lero, kamulembereni message. Sikuti ayamba kukutulirani nkhawa zawo zolero, koma mkati mwawo ayamba kudziwa kuti palinso anthu ena omwe ali ready kuwatumikira iwo. Depression ndi spectrum kapena kuti ndi chinsalu chachikulu, itha kuoneka mosiyanasiyana mwa anthu osiyanasiyana. Tikalala yapa chinkhoswe amangokupasani kansalu kakang'ono choncho, koma mastyle omwe amazabwera. Tsono depression mankhwala ake ndi chani? Nditangoyika part 1 anthu ambiri anayamba kale kubwera mankhwala ake ndi chani, mankhwala ake ndi chani. Amalawi tisakhale anthu ozolowera mankhwala. China chilichonse timafuna pilisi, china chilichonse pilisi. Mmene ndanenera dzulo kuti depression imabwera chifukwa zifukwa zosiyanasiyana. Musalole kupita ku chipatala kungocheza ndi dokotala 2 minutes wakulemberani mankhwala a depression. Zimene sizabwino. Akuyenera kutenga tsatane ya nkhani yanu bwinobwino kuti timvesese kuti depression ija ikuchokera pati kapena kuti chomwe chayatsa kapena kuti trigger ya depression iyo ndi chani. Chifukwa anthu ena ali depressed chifukwa cha mankhwala omwe akumwa, sakuziwa kuti mankhwala omwe akumwa ma side effect yake ndi depression. Komanso anthu ena ali depressed chifukwa chokuti manyumba mwawo muli mamoti, nguwi zimene zicha nyumba yonyowa anthu sitikudziwa. Komanso makamaka kwa anthu amene muli mu diaspora maiko ozizira, kusowa vitamin D itaso kuyambisa depression. Anthu ena chifukwa cha thyroid yawo kachiwalo kamwene kamazika pakhosipa kama tulutsa mankhwala ena ofunikira. Kachiwalo kameneko ka thyroid kakakhala kuti sikakutulutsa mankhwala okwanira umathaso munthu kukhala ndi depression. Zimenezi nangonena zinthu zochepa zokha zomwe zikhoza kumayambisa depression yathu ife tisakudziwa. Chinkana kuli kofunika kukumana ndi akadaulo odziwa ntchito yawo pa nkhani za matenda amenewa amuubongo. Kumalawi kuno alipo anthu amene anapanga psychiatry, ma psychiatrist, ndipo kawiri amapezeka mzipatala zazikulu. Treatment number 1 ya nkhawa depression ndi yomwe timayenera kuti cognitive behavioral therapy. Ife tizingoti CBT kapena therapy, koma zimene zimanena faja ana school anthu ena amakhala kukopa notes pano pandikudziwa. Imeneyi ndiyo kuthandiza munthu kusintha kaganizidwe kako, kuyika mawaya a nyuwani kapena kuti kufesa mbewu za nyuwani mu ubongo mwathu. Chifukwa choti ngakhale ndatulira zinthu zambiri zomwe zimayambisa depression, kawiri depression imabwera chifukwa cha maganizo oyipa amene timawapanga entertain mutu mwathu kapena kuti negative thoughts. Paja ndanoti ndikudikira 100 shares pa part 4 ijet kuti ndizakuuzeni zomwe ubongo wathu umachita. Koma lero ndifuna ndikuuzeni ubongo wathu uli ndi negativity bias kapena kuti umakonda zinthu za negative. Kutanthauza kuti ubongo wathu uja utapatsidwa choice, utapatsidwa chisankho kuti usankhe pakati pa positive ndi negative, ubongo wathu uja usankha za negative. Ngana mumati mwavala dress yanu anthu 10 akuyamikira ni asisi mwachena. Munthu mmodzi akangonena kuti dress imeneyo munayigula kutiko, mukayibweseseko pang'ono, ubongo wanu
usankha komenti imodzi yoyipa ija kuiwala zoti anthu ena tena akuyamikirani kuti mukuoneka bwino mwachena. Ubongo wanu usankha chimodzi chicha. Ndi CBT kapena kuti therapy imakhala ngati kufesa mbewu za nyuwani mu ubongo mwanu kuti musinthe maganizo wanu kapena kuti kaganizidwe kake. Tatiyeni tipatsane chitsanzo. Ndinolephera palibe chomwe chimayenda m'moyo mwanga. Temanika pang'ono mukumva kapena kuganiza chonje chifukwa chani. Ntchito yanga inatha ndimakanika kuwasamalana anga basi ndangokhala munthu basi palibe chomwe ndimachita ine ndakhala munthu basi. So maganizo wanu ndiokuti ndinolephera. Chabwino tatiyeni tayeze kapena kuti tayese maganizo amenewa. Kodi munthu akalephera chinthu chimodzi zimatanthauza kuti ndolephera pa china chilichonse ngati? Mwina ayi koma ine ndimamva choncho nsaname. Chabwino tatiyeni tione evidence. Tandiuzeni chinthu chimodzi chomwe munachitako bwino kapena chomwe munakhonzako moyo mwanu. Abe ndamuphunzitsa brother wanga school yake secondary yake yonse mpaka nawamaliza form 4 pano ali ku technical. Okay. Nde munthu olephera khoza kwanisa kupanga zimenezo ngati? Mwina ayi koma ayi. Chabwino nde mwina mmalo monena kuti ndinolephera muzinena kuti ndalephera pa chinthu ichi koma ndakhonzako kapena ndachitako zinthu zina bwino m'mbuyomo. Kutanthauza kuti ndikhoza kuyesaso ndipo ndikhoza kukhonza kapena kupambana. Maganizo amene akukhala ngati upepukirako akandika chitsanzo chabe ka momwe therapy ikhoza kukhalira. Amakhala ngati maganizo aja kuatenga ndikuwayika pa microscope ndikunena kuti kodi maganizo awa ndizoonadi koma zimenezi kena kono munthu umadzala maganizo abwino ndikuyamba kuwatengulira maganizo abwino aja. Ndipo pakhalekhale ubongo wathu umaphunzira kukulitsa mbewu zabwino zija ndipo maganizo oyipa amacheperako. Komanso kuyankhulana wina ndi nzake. Azimayi ife timatha kukhala ndi nzathu kukhala pa WhatsApp call 2 hours 3 hours tikucheza tikuyankhula. Koma azibambo ambiri simupanga zimenezo. Simukonda kuyankhulana za kumtima kwanuyi. Komatu sikuti muzingomuyankhulisa wina aliyense. Mupeze munthu amene mumampanga trust, amene mmankhulupirira. Zoti munthu amatha kusintha anthu ndovuta. Koma tatiyeni tipeze munthu mmodzi wina wake. Akhozanso kukhala abusa athu, ashehe, kaya aphunzisi, anthu ena mapemphero amwene kungozikhuthula amamva bwino. Komanso kusintha moyo wathu kapena kuti lifestyle change. Kugona bwino, kupanga mafizo pamafizopa. Pali kafukufuku wina omwe waonesa kuti kuyenda 45 minutes tsiku ndi tsiku kapena kuti kupanga mafizo tsiku ndi tsiku 45 minutes kwa miyezi 6. Kunali chimozimozi kumwa mankhwala a depression kwa miyezi 6. Papanga mafizo aja sikuti timakhala tikulimbisa thupi. Thupi lathu limakhala likutulusa majuwisi mankhwala osiyanasiyana amapangisa thupi lathu komanso ubongo wathu kuti uzimva kukoma. Anthu amene amakonda gym akhoza kundivomereza kuti pena amataka jomba samva bwino inthupi makhala ngati china chake chasoweka. So mene ndanenera muja pali mankhwala. Tidziwe mankhwala amenewa sagwira bwino ntchito okha kupanda kaya therapy kaya kusintha moyo wathu kupanga mafizo. Zokumwa mankhwala abwino kwambiri a depression. Koma ngati chinthu chomwe chikuyambisa nkhawacho ubongo mwathu sinachione bwino sitinachithetse tizingokhala ndi nkhawa. Kuthana ndi nkhawa si chinthu chimodzi chomwe ungachiterero kunena kuti basi ndathana nazo ayi. Ndikusintha tinthu pang'ono tsiku ndi tsiku kapena kuti small changes every day. Kusogoloku ndikuona ngati tsiku lina tizalowe live zakhale pa group therapy. Sikuti aliyense azanene mavuto ake AI koma wina aliyense azakhale mwina ndi cholembera ndi polembera zathandizanepo kuti tingayambe bwanji kuganiza mabwino. Lero tilekera pompa panopa ndiuze zoti muli ndi mafunso ambiri ndebweretsani mafunsowo. Ndikuganiza zoti mwina mafunso anu ndizayankha mwina ndi mavidiyo tifupi. Koma nonse maphunzira kanthu kena mtsiku la lero pangani like ndikuyika ndemanga zanu pansipa osayiwala so kwagayira video ya anthu ena kuti tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri mwakoma nonse.